Lagi di YouTube channel Klinik Maba atau Joko Maba pada hari Jumat tanggal 5 Maret 2021, dan ini pasien yang selanjutnya. Bu Saniem, darahnya 141, paru-parunya 84, jantungnya 98. Jantung ini Itu atau bronkitis. Salah apa tuh? Jantung ini atau bronkitis sama lambung kemampuan. Dan sekarang direfleksi pada bagian belakang telinga dan juga pada bagian kepala. Masih pertama kali ya Bu kesini? Dari mana alamatnya? Alamatnya dari mana? alamatnya Robyok. Robyok. Dipejani sinten? Adik dari Silir. Oh nggih. Dan sekarang direfleksi pada bagian kepala. Dan lanjut pada bagian saraf leher. Kemudian saraf rongga dada. Selanjutnya ditotok refleksi pada bagian saraf pinggang. Dan lanjut pada bagian paha. Kemudian pada bagian saraf sendi lutut dan juga pada bagian betis. Kemudian lanjut pada bagian pergelangan kaki sebelah kanan. Dan lanjut ditotok refleksi pada telapak kaki sebelah kanan. Fokus sakitnya sesak, darah rendah, dan juga batuk bronkitis. Kemudian ditotok refleksi pada bagian sesak dan juga batuk bronkitis, kemudian jantung tinggi. Kemudian ditotok refleksi pada bagian saraf sendi lutut sebelah kiri dan juga pada bagian betis sebelah kiri. Kemudian lanjut pada bagian telapak kaki dan juga jari-jari kaki. Fokus sakitnya jantung tinggi yang berada pada urutan nomor 33 pada bagian jantung. Titik refleksi pada telapak kaki. Selanjutnya direfleksi menggunakan alat pendeteksi saraf untuk mencari saraf-saraf yang tersumbat ataupun yang terjepit pada bagian saraf leher. Dan bergerak seperti ini pada saat direfleksi.
Selanjutnya direfleksi menggunakan alat Dolphin untuk memperlancar peredaran darah setelah direfleksi totok saraf. Jadi setelah ini daun ini jalannya begini. Selanjutnya ditotok refleksi pada bagian saraf punggung, kemudian saraf leher, selanjutnya direfleksi menggunakan alat Dolphin untuk memperlancar peredaran darah setelah direfleksi totok saraf. Selanjutnya direfleksi menggunakan alat Dolphin untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Selanjutnya tahap yang kelima, direfleksi menggunakan metode aliran listrik. Yang pertama-tama diolesi dengan air asmak terlebih dahulu. Kemudian direfleksi pada bagian saraf leher, yakni pada bagian saraf vagus, saraf yang mengendalikan denyut jantung, kemudian pada bagian saraf plexus brachialis, saraf yang mengontrol pergerakan lengan dan juga tangan. Selanjutnya direfleksi pada tahap yang keenam, yakni